Hello, mi Troublesome. This one hem Unplug Jam Session wetem Kanu Laga, only on my favorite station, ZFM 99.5. It's Island Time with Kanu Laga Classic. Mi Gariani J, stage name blo mi nao Troublesome. This one bro blo mi Losa. Mi half Gilbert and Makira. First song bae mitufala pleim nao is Your Glow. Your Glow, mi raetem seleva, glow blo yu. So how you look nice. So kaen taep yu stay lo club o lo wea, then yu kaen taep lukim go someone lo dea. Ei, that one lelebet hot kari wan lelebet. Be a man and approach, yu kam wetem hu ya kaen olsem. Bae yu go baek seleva o yu nidim someone fo, eh? Do you have someone? Tell me now, tell me now. Are you here with someone? Tell me now, tell me now. 'Cause your glow got me staring at you all night long. I can't help it now, I think I'm in love with you, yeah. I know I'm not good enough, but I'll take my chances. I just wanna know, is it okay with you if I take you home tonight? Just let me know. Is it okay with you if I take you home tonight? Yeah, yeah. Ooh, yeah, yeah. Can I be your baba? Can I be your love? Could you be mine tonight? Oh, could you be mine for life? 'Cause your glow got me staring at you all night long. I can't help it now, I think I'm in love with you, yeah. I know I'm not good enough, but I'll take my chances. I just wanna know, is it okay with you if I take you home tonight? Just let me know. Is it okay with you if I take you home tonight? Yeah, yeah. Tonight, yeah, yeah. Mi stat music, mi stat lo kitchen nomo. Seke mi manage fo rekodim first song lo kitchen lo Kolale. Second one is Confirm. Mi raetem seleva. It's a song about ot matron like to think twice tumas. Man ya, hao ya, wat nao position blo hem? Stay fo daranga nomo, stay fo olsem, no, yu steady. Yu ya confirm wan ya. Day one, taem mi trae had raon ya, hu nao luksave, yu nomo luksave lo mi ya. No need fo olsem. Yu stap save mi and yu ya confirm. Yu ya confirm wan blo mi since day one. Oh, kaba, yu nomo number one. Mi no nidim anyone, no. Anyone, no. No sign tingting rong lo ol man ya. Se man ya yu steady, yu mas save yu nomo favorite. Bin trae had kam long taem, but yu nomo luksave lo mi. Yu nomo, yu sore lo mi. jes lavem musik nomo bikos lo hom olsem smol sos blo here musik, FM ya. So mifala save fafaet nao fo ol ples we steson bae kaj olsem bae mifala go slip lo hem go kasem moning. So gogo mi se, man, I can be that person. Mi save sing olsem nomo ya. Garem hem saed si wanfala botom kokonat ya, wetem wanfala alit ya. Hem nomo hem save kaj lo hem lo hom ya. Antena antop nao mifala joinim olgeta wat ya. Samting blo ambrela ya. Putim olgeta tin lo hem, putim magnet, jes fo lisin lo ZFM 100. And yes, last one is Padalea, olgeta asistim mi, Junior and Chris, tufala nao asistim mi fo wakem dat wan. Language lo Guale, it's about everything nao yumi tok abautim lo yu ya. Ful hat blo mi hem blo yu, kaen olsem. Produced by DJ Liams lo Red Eye Production. Kolaka na Padalea, na measu au tari avanigo. Rongo na igo e, au rota kiki na una panda o. No matter you stay far away, remember you always blong mi. Kolaka na papanda seko. Hey, sielele, sielele, sielele. Arei kiki ningu ni weso. Ni woko kiki go. Omolo melu pani au. O taria lakana. Ina una sekona le. Waina yu se long mi. Loken tingting olsem long mi. Igundu igo e. Igundu igo e. Kolaka na Padalea, na measui au tari avanigo. Yeah, yeah. Rongo na igo e. Au rota kiki na una panda o. No matter you stay far away, remember you always blong mi. Kolaka na papanda seko. Hey, sielele, sielele, sielele. Sielele, sielele, sielele. Yes, and as a proud Makiran, I just like wishing every good people blong mi lo Makira and the provincial government of Makira happy 48th second appointed day celebrations. Mi jes laik tenkim nomo Kanu Laga and ZFM. Thank you for exposing mifala and helping mifala fo reachim out ot fans blong mifala we ot no manage fo lukim mifala lo ot clubs we mifala perform lo hem. Nao yufala mekem mifala available, especially mi, fo available fo public and olsem lo page blong yufala. Thank you fo support blong yufala. Kanu Classic, my choice. Just having a good day. With a Kanu, Kanu in It's Island Time with Kanu Laga Classic. My friend. Make a